beth yn ni'n neud yma. Felly, Yes. fi wedi clywed bod ti'n llysgennad Cadw Cymru'n Daclus. Mae'n pwysig edrych after Cymru. Felly, heddi, ni'n mynd i wneud bach o dacluso ar y tras. Stunning. Stunning. Helo! Helo, Cymraeg, ydych chi'n iawn? Doing ambassador, youth ambassador, so just encouraging young people to help look after Wales. Ti'n mwynhau? Yeah, ti'n mwynhau. A waithau, o'n i'n mynd i'r Little Pic. Unrhyw bryd dyn ni efo tonnau neis fel hyn, mae'r llygredd yn golchi mewn. Diolch wastad o pobl sy'n troi fyny, mae stwff sy'n cael ei golchi mewn yn anffodus allan o'r môr hefyd. So, yeah. Ti byth yn ffindio trysor? Dwi'n di ffeindio trysor gwerth arian, de, ond dwi'n di ffeindio lot o Lego, toy soldiers, holl mathau o stwff diddorol, anyway. Barod! Barod! Right, Okay. offa ni. Fanta ni. Ymlaen! Pwy sy'n mynd i casglu mwyaf? Fi! O, Edan. Siocan. Microplastic. Aleighcia yn joio'r dasg yn hamddenol, ond mae Mali bach mwy cystadleuol. Mae'n sbwriel mawr. Wet wipe. Wet one. Beth yw hwnna? Flector. Ti angen un o'r gyfer beic chdi o gwbl? Yeah. So, botel vinegar. Sbwriel mawr eto. Gen ti chips. O, ti'n starfo. Dim diolch. Mae hwn helpu pawb, so pwysig iawn. Os di pob person yn medru casglu un darn o sbwriel, mae yna lot o sbwriel sy'n gallu cael ei gasglu. So. Diolch o galon Eirig. Ewn ni nôl i'r car. Allan o'r oer, gweld beth ni'n ffeindio ar y ffordd nôl. Yn union. Dyna fi. Diolch yn fawr. Diolch.